en lo más recóndito de unas montañas olvidadas, donde el aire se impregnaba de musgo y el rumor del viento arrancaba suspiros a los pinos milenarios, un joven de mirada curiosa avanzaba con paso decidido. Cada hoja seca que crujía bajo sus botas parecía saludarlo, y cada ráfaga traía el eco de historias nunca contadas. El perfume del bosque, mezcla de tierra húmeda y flores silvestres, le erizaba la piel, recordándole las leyendas de exploradores que soñaban con tesoros vivos ocultos entre rocas y raíces. Aquella mañana, cuando el alba teñía el horizonte de tonos carmesí y dorados, un gemido ahogado emergió entre la hojarasca, tan suave que podría confundirse con el susurro de las hojas. El corazón del joven se agitó. ¿Sería acaso un llamado del destino? Con la respiración contenida, se adentró en el silencio expectante, consciente de que estaba a punto de desenterrar un secreto que trastocaría su existencia. Al apartar con cautela un cúmulo de hojas crujientes, sus ojos descubrieron un bulto diminuto y tembloroso. Un cachorro de felino, envuelto en un pelaje negro como la tinta más espesa. El crío, aún aferrado a un vestigio de cordón umbilical, entreabría sus ojillos con la inocencia de quien no conoce el peligro. Su pelaje, húmedo y suave, parecía vibrar con el pulso de la montaña, convocando una ternura instintiva en el aventurero. Sin pensarlo, el joven lo alzó contra el pecho, notando el pequeño cuerpo latir con fuerza desbordada. El frescor matinal amenazaba con entumecerlo, así que, entre estremecimientos, lo envolvió en su chaqueta más gruesa, prometiendo con el aliento que haría de aquel estremecer un refugio seguro. El regreso fue un desfile de sensaciones compartidas. Cada tronco pasó de obstáculo a aliado, cada sendero de desafío a pasaje sagrado. El peso del crío, cálido y palpitante, le recordaba la responsabilidad de un guardián recién nombrado. Al llegar al refugio de madera, la cabaña cobró nueva vida. El eco de sus pasos retumbaba como un tambor de bienvenida, y las paredes se erizaban de expectación. El joven improvisó un lecho mullido con mantas y ramas secas, susurrando promesas de alimento y calor. Bajo un parpadeo de estrellas, el cachorro, rendido, se acurrucó, mientras él, con la mirada fija en esa sombra minúscula, juraba proteger aquel ser tan extraño como maravilloso. El amanecer siguiente desveló un concierto de sonidos domésticos, el goteo rítmico de un caño, el suspiro del viento colándose por las rendijas, el crujido de una tabla lejana. El cachorro, aún titubeante, alzó la cabeza con curiosidad y retrocedió, como si dispusiera de un muelle interno que lo empujara hacia atrás. El joven, paciente, lo llamó con voz queda, ofreciendo un pedazo de carne tierna. Al saborear el manjar, los ojillos se iluminaron, y tras un titubeo, el pequeño avanzó, torpe pero decidido. Día tras día, el vínculo se fue tejiendo entre caricias y juegos improvisados, hasta que lo que antes era miedo se convirtió en confianza, y el bosque interior de ambos se llenó de silencios compartidos y latidos acompasados. Con el paso de las semanas llegaron las sorpresas. El pelaje, antes terso, se volvió tupido y reluciente, como si absorbiera el brillo de la noche. Las patas se alargaron con un porte casi elegante, y las uñas, ocultas en infancia, asomaban alargadas y afiladas. Al principio, el joven celebró esos cambios como signos de buena salud. Sin embargo, pronto los murmullos en la aldea cercana se transformaron en conjeturas bulliciosas. ¿Es acaso un perro descomunal?, preguntaban unos. ¿O quizá un gato salvaje?, especulaban otros. Aquellas voces, cargadas de asombro y recelo, enredaron la curiosidad del joven en una madeja de dudas que reclamaba respuestas. Impulsado por el rumor insistente, el aventurero rebuscó en viejos tomos y láminas de color gastado, explorando cada ilustración de felinos exóticos y criaturas míticas. Encontró menciones a linces fantásticos, a panteras de leyenda y a gatos monteses de mirada enigmática, pero nada encajaba del todo. Cada nuevo hallazgo desvelaba más incógnitas y el joven sintió crecer un nudo de inquietud en el estómago. ¿Qué era en realidad ese compañero oscuro que dormitaba a su lado? La única opción que le quedaba era buscar ayuda profesional, decidido a no tardar más en descubrir la verdad. La clínica veterinaria, un modesto edificio de muros gastados, se alzó al amanecer como la última esperanza. En la sala de espera, el silencio se hacía denso,
punteado por el palpitar conjunto de dos corazones. El joven acariciaba nervioso la cabecita felina, mientras una enfermera intentaba distraerlo con un susurro amable. Cuando al fin un profesional lo condujo al gabinete de examen, la luz blanca pareció iluminar cada célula del aire, cargada de expectativa. Bajo el goteo láser de la lámpara quirúrgica, el joven sintió que la historia pendía de un hilo. Las pruebas se sucedieron con metódica lentitud, radiografías que delataban huesos inusuales, palpaciones reveladoras y muestras de sangre cuyos análisis tardaron más de lo previsto. Cada resultado arrojado al joven era como una gota de destello o un levísimo estremecimiento de terror. Se aferraba a la promesa de una explicación lógica, mientras el felino, ajeno al drama, jugueteaba con la correa. Finalmente, el veterinario cerró expediente. Con voz grave y mesurada, formuló la sentencia. Aquel animal no era un cachorro doméstico ni un gato salvaje común, sino una pantera negra, especie rara y majestuosa, cuyo instinto reclamaba dominio serio y respeto absoluto. La revelación golpeó al joven como un trueno contenido. Admiración y temor batallaron en su pecho, mientras el mundo que conocía se deshacía entre los dedos. Había alimentado y acariciado a un depredador en ciernes, y ahora comprendía que prolongar aquel cuidado casero equivalía a condenar a ambos. Consciente de la magnitud de su decisión, buscó ayuda en autoridades y conservacionistas, quienes ofrecieron un santuario protegido para su amiga felina. El día de la partida, el joven condujo junto a guaridas metálicas y puertas reforzadas, sintiendo cada latido como un adiós convertido en arco de esperanza. La despedida resultó apremiante y desgarradora. Con manos temblorosas, colocó a la pantera en un recinto amplio, cubierto de vegetación y sombras que simulaban su hábitat ancestral. Los cuidadores le susurraron palabras de consuelo y cuidadosamente ajustaron un entorno enriquecido, plagado de rocas escalables, troncos robustos y estanques de agua fresca, para que la pantera desplegara sus instintos sin miedo. Al dar el último paso tras la verja, el joven sintió que un fragmento de su alma quedaba junto a aquellos ojos amarillos. Pero la libertad siempre fue el regalo supremo. Aunque separados por vallas y distancias, el lazo no se rompió. El aventurero emprendió visitas regulares, conduciendo a contraluz del amanecer, deseoso de reconectar con el pelaje oscuro y el ronroneo profundo. Cada encuentro se abría como un nuevo capítulo, entre miradas cómplices y el eco de pasos compartidos en pasillos de madera. Las autoridades reforzaron las medidas de seguridad, mientras diseñaban programas de enriquecimiento que permitían a la pantera ejercitar su fuerza y explorar rincones seguros. Aún así, ninguno de esos rituales superaba la vibración única de un reencuentro lleno de silencios entendidos. Con los años, aquel inesperado cruce entre humano y felino dejó enseñanzas imborrables. Bajo el susurro perenne de las hojas y el fulgor variable del cielo, el joven rememoraba el instante en que un gemido minúsculo le reveló la magnitud de la naturaleza. Aprendió que cuidar lo salvaje exige humildad, entrega y respeto absoluto, y que la amistad puede traspasar cualquier barrera, incluso cuando la razón nos empuja a dejar partir a quien más amamos. Y, mientras el sol se disolvía en el horizonte y el viento mecía las copas como dedos curiosos, el aventurero se preguntaba: ¿qué otros misterios aguardarán al viajero dispuesto a escuchar el lenguaje secreto de la vida?